La sosiété an prézans. Eh, mi koz in ta. Mi koz bonpé, mé pèrsone la pankor koz mon shin. Moin mèm, zordi, na lonèr koz de li. Par ayèr, kisa té la kapab dir amoin kisa i lé an shin ? Madam, kisa i lé an shin ? In gran shèf guèrié. Ah ! Mésyé, kisa i lé an shin ? In zésklav ? In maron ? Bin, zistoman, lès amoin rakont azot zordi zistoir. An grin, kasé, mé lontan, i prené le mayi an grin. Alor, i fo pran le tan, moul ali, i moul, i moul. La, konmsa la. La. Voilà. Si mi pran in moulin mayi, li pé fé somèy, in. La. É apré, la momon, kan li lèv le matin, li rékipèr tousa la. La, li mèt la dedan, konmsa. É apré, li avané, konmsa. Li rékipèr tousa la, li zèt sa ladan la, le ti mayi pou fé le gato tison, la farine, le lanzim é tou. Le mayi té trè fortifian, té nourisan é tou, lontan. Mé apré, kan le ri la sorti, la siprim le mayi, la manz pi du ri. Sété la vi, mé mintnan, sé sa, lé bon. C'est le dernier, celle-là. Ça, c'est le dernier ? D'accord. Dann lo, moin lé né. Dann lo, moin la